Oggi partenza da Piovene, direzione Poleo, contrà Collareda, contrà Enna, Cerbaro, passando sotto il Monte Guizza, Formalaita e ritorno a casa. Enna. Dopo 40 chilometri e 1300 metri di dislivello, sono rientrato a Piovene, bel giro, un po' impegnativo. Ci vediamo alla prossima. Ciao.